Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Alaikum warahmatullah. Cóhid Moulovi Nurul Islam, platoon commander of RSO. Ibá óilde ki añár baf. Añár bafolla buli añí beci dua gorí. Allah ibáre cóhidor morjada dibo, incállah. Yiáno proud feel gorí de añí uggwá cóhidor fua óitte aijjí de yián. Soón onora. Añí endilla maincór fua. Aijja ziín onorar hotá hoóir, ítara bála gorí siníbo iín. Iín fottíkgwá lidaror hañsé foóñsai do, boiyos yiánor do sóbi cók goré foóñsai do, zeén aró sinít fare añáre. Zeén aró sinít fare tará. Cóhid Moulovi Nurul Islamor fua buli hoiyóre fua ibáye hoódde hotá iín. Ibár fuaye hoódde hotá iín hoiyóre fura duniya gora nocór goró. Sóbi cók nocór goró. Añár bafor proud feel gorí añí. Añár bafe koumore basaibólla giyé de zulum bondó goríbolla giyé de Arkanor zobinor mazé eçé cóhid óiye de. Ibáttu ki dorhar gán accíl eçé zoonnan? Cúdu ekmatro al jihadu fi sabilillah. Ibár nizor jan diyóre goijjé de. Ibár nizor giyan diyóre, zeddúr gorán asé eddúr zaiyóre Allah ibáre cóhid goijjé. Eçé maximum lot óiba, zará 94 mazé eçé laimmíl, une beçir fet furani loiyóre agil goi de dáiyóre, ostro tostro felaiyóre. Tui keén hole ekkán suri loiyóre fathó, tui hondilla commander? Tuáñrar beçi fuaindóre fathaiya, tuáñrar zer fuaindór zamai ókkolóre fathaiya Arkanor zominor mazé, noóile tuáñrar fiçor samra ekkuare endilla gorí tuliyum de. Tuáñrar háin no óibo. Gúm zoódde cúnda gorí AC-r mazé, telfalor tole Ruáingar mozlum koum ókkolóre telfalor tole gúm niya, gúm niya óre. Zeduggún commander asé, fottíkgwá commander eçé Ruáinga kempot zaiyóre tuáñra gúm zaisó, macá mací hoyok macáni. Hondilla taklifot asé de añárar Ruáingar koum. Hondilla hostot asé de. Eçé bútore abar bibinno party ókkole zulum ókkol gorér de engorí no. Manúic zorai der, haçi felar, théng haçi felar, suk loi felar. Onora party gorí óre ki faida óiye de onora, onora añáre dahái don. Añárar dhikká fuain bicí etim ókkol asé. Añárar dhikká fuain bicí etim ókkol asé, Ruáingar fuain. Kiyólla engorí zulum gorá foijjé de tuáñrattú? Kiyólla taráre besa foijjé de? Kiyólla añáráre besa foijjé de hoó? Ei sóbi ín besi besi óre fura duniya gaurar mazé 1974 or mazé zeduggún fuain, zeduggún manúic cáhadot boron goijjé, cóhid óiye Arkanor zominor mazé, unor sóbi besi besi óre, inor fuaindor sóbi besi besi óre, une aziya ki goijjé de, dhoóñr dhoóñr bilding kuthá ókkol gorédde. Inor jowabdehi tuáñrattú diya foribó hámaka. Ki haróne suri loi óre Arkanor zominor mazé fathali de? Hé, lidar equal aiyódde? Lidar hoó de ibá? Tui lidaror mormo ki buzibi? Tui to AC-r mazé gúmodde. Tui mozlumor hosto ki buzibi? Tui to dhoóñr dhoóñr Prado loi solafira goródde. Tui to Allaré no dhoros. Báiyain ókkol, galali goilé gorgói, goi, somosya nai, ók hotá hoiyúm de. Ók hotá hoiyúm, Sudanir fuain turáre endilla gorí óre giya goijjóm de. Duniyair mazé turár beçi fuain foijjonto ar koumor sámnoddi aiyóre mati no fare de endilla goijjóm. Añára tuáñrar ki duc goijjílam de? Aññí ene cúdu ekzon cóhidor fua yián di mati aiyér. Aró zodi mati zodi aiyé de tuáñra 40 ne 70 zon no hozon cóhid óilde. Endilla ekkán giya failam. Age tuáñra to cóhid ókkolor program ókkol goittá, ín hoçé giyói, ehón bondó giyói. Ehón tolla aññí 40 lak Ruáingaré hoiyúm, zará 1974 óite aziya foijjonto zetukkún añárar Ruáinga ókkol cóhid óiye, cáhadot boron goijjé Arkanor zominot zaiyóre, tuáñra beggún ekottirito. Ekottrito óiyore añára cóhid ókkolor ki goríyum, incáallah? Uggwá program goríyum, am bábe goríyum de, incáallah. Bangladecór zominot goríyum de yián. Eçé Bangladecór politically zun asé, únore dawat goríyum. Kintu koumor sámne di hone zulum goijjé de. Mogottu aró tuáñra beci zulum goijjó añár koumore. Military ttu aró beci zulum goijjó añár koumore. Zune partyr giya dóijjo, suan dóijjo, úne añárar nojuwan maiyafuaindóre rape goijjó de tuáñra. Zai zaiyóre commander giya diyóre, lokob di diyóre, netar lokob di diyóre, ar Rohingyar nojuwan maiyafuaindóre tuáñra ki goijjó de? Zulum goijjó de, bibinno zaga ba zagar mazé beiccó de tuáñra. Beci record ókkol asé. Inor jowabdihi tuáñrattu gorá foribó. Noóile tuáñrar beçi fuaindóttu gorí loiyum inor giya. E hotálla añár 40 lak Rohingyar zeduggún, Arkanor zominor mazé cóhidor morjada, cóhidor piyala iyanore ki goijjé? Corbot íba fan goijjé. Onora beggún ekottrito on. Ar zeduggún tonzimor maddome zaiyóre Arkanor zominor mazé juddó jihad goitté giyé, un beggún toiyar on onora. Onorattu ekottrito ówa foribó. Noóile koum dóngco ói zaiboi. Ehóno foijjonto Bangladecór mazé bibinno címantor mazé eçe zaiyóre sóbi loi loiyóre fura duniyai thíyare dahár koum endilla mazé hosto. Kintu ítarar zagar mazé no foóñser ítarar hók ín. Ehóno foijjonto ar koumor Rohingyar zin giya ókkol asé, ettu dec báñgiyóre aigiyói, military ye maijjé, Bormar bagiye, Mog bagiye maijjé, Arkan Army buli hoó de íbaye. Címantor mazé aijjó foijjonto eçe zai zaiyóre sóbi ókkol lor. Fura duniyair mazé zara zara NGO loiyóre ham goré, zun Salamot Khan, YS, Samir, Hafez Zaber, eçe zeduggún furan manúic asé, í beggún ódde ki gorér ódde? Tonzim giya ki hoó de tuáñra cónostá loi NGO loiyóre thiañ hamar de. Kiyólla tuáñrattu Allaye tuáñrar giyan ódde né? Cúdu nomás fori fori kual óiyanore hala gorí félaile noóibo to. Tuáñrar kolob yián zodi saf no ódde óile. Tuáñra nomás foitto zoóde eçé, Allar loiyóre, battari ódde beimani goitto zoóde, sóiddar mazé. Haré hotunor mazé zulum goijjó, haré hotunot besi tejjon, tuáñra sinta bábna 24 gónta iín. Ek ek aiyér, entezar goró, Rohingyar nojuwan ókkol. Inor beggúnore ki gorí rakó, rekod gorí rakó. Kiyólla sún gasún tuáñrattu koumore furadu kiyólla sola foredde? الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر buli hoiyé. Tuáñra muminor forisoy diyóre, amirul muminor kuwalaito zaiyóre, duniyaré tuáñra prodánno diyó. Ze komandar duniyaré prodánno dibo, ze netaye Rohingyar mozlumor rokto besiyóre duniyaré prodánno dibo, ziba ahérator uore hono ki no raké, borsa no raké. Hodin basiba? Cekh Dil Muhammod, ziba Rohingyar lidar accíl, Allah íbare jannat nosib gorouk. Beci gom manúic. Ín eker for ek aibó, honnúa gom, honnúa bala ín. Allah íballá beggúne dua goriba. Unor dhikka hususiyot loiyóre koumor ham goijjé de. Ehóno foijjonto naki boithok boiyódde eçé. Yunuse, Yunusor zamaire ki gosái dedde, parti gosái dedde bóle, noóile parti íba bóle gosi noloibo. Toré hono parti gosi lito hoiyé niki? Tui hon? Tui to koumore zulum goróiya. Ze zagar mazé tuáñra nizor góror bútore ettehad ettefak nai, koumor neta kiyólla kuwalodde? E hotálla ar 40 lak Rohingyar koumore ín beci huciyar gorí di, ínore giya goró. Nizor bafor saibar moto ki no? Añár bafe añár mare añár feçot diyóre giyé de. Añár maye suloma hamila accíl. Bafor siyara saiyé de sóbir mazé. Iín endilla gorí óre koumoré basaibálla giyé de iín. Allar zominor mazé tará cóhid ói giyé de. Endilla maincór fuaindóre besa kina goijjé de. Ar uggwá asé Yunus Jihadir bái, Moloi Idris buli hoó. Bot boro batfar, madari cud. 2016 salor mazé to añí uggwá interview dite gelam Turoskor mazé aibálla buli óre. Te añáre iyanor mazé block goijjé. Allaye tar fuare ekkebaré rape diyóre arrest goráiye. Í koumor háin ókkol, e Rohingyar nojuwan ókkol, iín beggín monot raikkó. Iínore cúdu monot raikkó, iínore kúzi kúzi bair goró. Zaráttu Bangladecor sorkar loiyóre other other countryr mazé asó, tará iínore ki goró? Zodi tuáñra hotá hoi no zano dile añí hoiyum incállah. Koumor sámnot di. Koumor roktor, rokto íbar ar fisito giya goittó no diyum. Koumore ar zulum goittó no diyum tuáñrare. Koumore ar besito ditam no.